Республикӑри бюджет ӗҫченӗсен ӗҫ укҫине ӳстерме кӑҫал миллиард та 900 миллион тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Ҫакӑн пирки финанс министрӗ Михаил Ноздряков республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура каларӗ. 2012-мӗш ҫулта бюджет ӗҫченӗсен шалӑвне темиҫе хут хӑпартнӑччӗ. Юлашки ӳсӗм декабрь уйӑхӗнче пулнӑ. Ун чухне шкул умӗн пӗлӳ паракан учрежденисенче ӗҫлекенсем ӗҫ укҫине 24% ытларах илме пуҫланӑ. Пӗлтӗр те ҫакӑн валли 2 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Финанс министерстви кӑҫалхи республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвне пурнӑҫлама проект хатӗрлесе ҫитернӗ. Унпа килӗшӳллӗн бюджет ӗҫченӗсен шалӑвне кварталта пӗрре ӳстермелле. Вӑл январьти ӳсӗме шута илмесен апрельте, июльте тата октябрьте хӑпарӗ. Ҫапла майпа бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ республикӑри вӑтам ӗҫ укҫипе танлашмалла. Аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче вӑй хуракансен вара вӑтам ӗҫ укҫипе танлаштарсан 110 процента ҫитӗ, тухтӑрсен 130 процентпа танлашӗ. Анчах та культура енӗпе ӗҫлекенсен хальлӗхе ку шая ҫитеймест-ха. Мӗнпур ӳсӗме шута илсен те вӗсен шалӑвӗ вӑтам ӗҫ укҫин 57 проценчӗпе танлашӗ.